Ini tung Bogojan APSLC Youth Wing Pen induction program pinian ke kepe jud lo kang ton lo borjan menang cengsi pinian bang ke Duarbury constituency nili mithang ahom constituency an induction program nang petang long pe me lo lapen ke rada ka yutung seme ka do ka bitung seme ningklar sab ningklar et pen alang tung seme APSLC Bogojan LA long alang tum nang claim fansi ka do ka bin seme pini alang tum menang che thapun lo ni arong lo alang tum pen ke claim rong ra pe je pot lapen ke lam the si pini la swang bong pen sinili labangso media thingno ni lam the si BJP klembang pu tum hani lam the si ke boy kang tung la po hen lo nali tum ke dam tang juntu la mas joining ke deng langsa bangso mas joining ke deng ke la ke itum kar bing long rat phansi kachung thui lagi nili puji bang ke kupi poloma pulute hara dake nitum heglong pa me la pen chini pa me lapen ke dakani li home constituency le posen ni chichidi bangko ana leader sini tuma leader hadak APSLC pen hadak BJP dun loma la kani tum chini pe me po posi ni rat phan ka chung thui lapen ke CM tudram long hang phan ala ni phan ka chung thui lo lapen ke rat khi da pan hok pus ni puji kupi posi rat khi pan hok prote inun da leader phansi ni tum karjulong kali alang tum mithang pen masana che than lo je tangka pon bensi alang tuman ke baida apuson na taxi ke kangdong polling station long ke harak APS long AVP phan ke killing sangho phan ke suring ko e poisa si pachikip tikangdong la puson ju te wai phis me alang phan choro nei killing sangho phan alang la soba ala bangso tangka enunde se alang li voi phit la puson kachisong angchin ke do la puson kachisong khai phan akaching hon la puson akachisong aning ke do alang phani ni choropar pig lo la bangso media hoi pen alang phani ni chorong tu pini alang li sai ke do kok pen jok alang li abe apot seme alang phani ni choropar pig lo la pen ke hadak a president stame teron na sanghus stame alang li kiso kidney stone alang li kidney long arlong ke thom pli do la puan yo alang li se ka chilai phan lak isi so se nangi te wai phis me la puson ang bong anan kisung ang bong an sitame anang li long damlo e pros damlo te wai phis me alang li do thip la puson sang asongja poke tum lobani sisi phur eta long li pur long case pilo hailo council phan nang lo alang tum chiklo yon truck aport chang lo non puan ta alang tum claim pi alang tum bang pulo council of minister phan bai nai pusipu laben ke governor phan bai thek nai pusipu bharat sadhin ke kelong gen de ko pilonte hem an chuchon me yang chosi bharat sadhin longlok phente areng lok nang pitikang det phente chisong sepin ben sigilong phe wi fik bu be pin ben sigilong phente lasila juntula new electoral salam nang ji puta council of minister bhange ka convince phanke nai tu masi jak pong ke karbing long rat ke nang pijeli ako ki theti kritik bonte bon pura nai tum chisong nai ke people chisong det ke hem prek alam na thik la posong thak we have a small state agenda bu kunal te small state agenda bu kunalo hem prek ke akhi gul goi wang ma hemprek lam ningi tekang mat non bang emeli tum ta ha assembly long hemprek nangi pu paning ji chon thu pro pa la pu jaju aposi alang le tum ge la ke komentusi nitum minister long nang ji ma komentusi tum MSC ke hai ma la so akamatha sinta bana behere kalang tu ta sipini la bangso a press meet ben ni lam voi ki pikang tung bangla henlo non duar baguri long APSLC atum ingtang bomlu puge BJP tum chini de la bangani li la so banga strong message ni la tumana ko thai la bang tu taban ko number 2 bang nang tumana than gang tung bala hello non BJP yang bong ladak duar baguri chiton te pin kubi poti chiton te pin lo ma pulote dibuben bang jojo tum nang claim mona kangka ka ti la puson amasi no na bang ke alang tum claim modak lo anke non ladak tum bang ke video ni tum concern ben si VP men nang ke claim ko CM true kumat tadak ke claim ka chipaduk amarim tumbang thang dak patalong di la pu jaju la si ani sitai dum thek long di IT cell dum ka chibong butara lang tolong di thik la puson thak sila dak duar bauri tam non peju pe benang man bom apa na jaha ka leader dum nyon ni tum hanang ching pira penang che than gla hen lute ini tum hane ke ja pon ini tum president ja ka thar sar anang li ki mi pena joksi la puson na songja puta non itum kar ming long atok ano adima klong long itum ke long aposi songja po hormuge thengra ke thuson pu soi woi mat gari kim de theli bona de la pugali leader po hormuge ke long sungpik aposi la pusona songja po ni tum duar baguri long itum ke long lok kela ni tum ning arong par pik lo non puta alang li kisu je bena jok
alang li hem pen alang li ang tan man di hong chonun de tioi phis me khai phan ka ching hona join ni alang li phan ki bai pon huta alang li du thip la puson ju ako kar ju thulong mang ke mobile la ki mi ta ke nam pon busi dungar ju thulong kar ju thulong la mobile alam nang than lo he i endun de la puson ju ni tu ma songja podum aposi duar baguri ke kedam tang chitame APS se songja podum thir thip lang lapen thir thip bom la lapen ke bang jilang ni non BJP atum ka pheri thektik lo ni tum chini pa me kalo kan bing long atok onu alang tum mas joining deng lo kupi posike deng lo prote alang tum chini pa me ka kupi polo congress umni phang alang tum pon theka der kai ta la APSLC pusi pa chikrong si kai ta APSLC puji nili matha tengi la pusona mas joining lok ta de 8-9 lakh ba mas joining deng hel bon akar bisi la puan ke population ka de ta thek bon kar bing long ke jo la puson jo la si la ke komania mas tor phan ke salary pimowe komane athikadar phanya contractor phan ke bill pimowe stame mas joining phan ke ani wang dala tum poisa du tangkar kona tangkar la akhi hai turam long hang jongjung tangka jongjung khi mala mate rata khilo ni tunga junam kokpo la pona tangka kona pensi ke ba ni tumar junam kokpo inunu da phan alak ke nam la bangso tangka kona pen lo ke long kona pen lo ke ba koma lo kipi ke bajir koma sika finance lo ni tumar junam kokpo tim kar bieng long phan lapen ke inunu da phan si mobile la ki mi nam pon inunu phan si suri kep surin ko kipi buka lang li pocket pen ma la sini li puji di phulong ke do choma leader tum a jada sali nang claim sitame nang tumang matha pa me ka a thema hadaksi epicenter lo munitum hadaksi ke thek ke re ki ong pusi rong rup arat tu ke nang ka kita nang chiki la sinani tum jada sali claim sitame a jada lam le dang rong wan sitame nang tum environment hadak nang tum intellectual bureaucrats tum ke thek ke tum ki do din hadak si jata lama lun da longji non ki kar bing long rat tu ga jata chinin di la puat to kan nu rong rup ke do tum ki nang tum wang pola pu ka chumo soi bang ke nang tum ington si mi jibon ni le ka chuni ri kang tung bang ki ko pi polo pute non ki kar bing long rat tum chini pe meka athema jai ka thar pu leader ku busunang ki klang hamma pu ke non ke ku pusila sumri nang ki dokok lo pu bang ke politics pathuno dak non ke do bom tu alang tum chini lo ku pusona jai ka thar sinang ki klang rok ma pu alang tum chini lo non ke claim no dak lo alang le tum aprang ke loga baga 19-20 olop hanti alosna korile ho jay polidar sai dile yo tanon bang ke hanti alosna kuri ta cheplang kodile jay ka thar ban mangai aposi ku pusona songjar pusna e klang plut lo ma pu yalo ili tum pupu APSLC tu ki claim nang ki lu gam si claim ke pu haide da phisi parok tu ma guting than nang pu parok tum dule la tum ili tum rikong ki ihut ke bang hapen iet li ili tum hapen ki ihut ke bang irupen pangjar et li la pu ana differences ili tum bong dolang la so khai tum pen ke bi ke chia khai tum pen plain na khai tum pen itum inglong so khai tum rikong ki ihut ke bang hapen benglong ier lo bang school ki dun lok lu itum hapen benglong ki ihut ke bang ke heli mu potrok around ke bunai heli na thek et lo bang ki irupen na pangjar et lu ha bang arang kilo ka det bang puhi dam et lu la pusona khai tum ben sidi tum ka chedani pe la ki impossible aposi ningji seme adjust me ningji dak na po claim dak na po kapatu hormu ke la ke patu nulu lagi patu nang nelu lagi dili puji bang ki alang tum MLA result bang chilang lang positif MLA result jongsi ke dam tangateng dak APSLC tum tuk plin bude di la tum ke nangaching bi ke inut kali bang jabi pusalang tum nang ni tum hanang nang ching dong je tham aposi ni nani tum manta churo la puson alang tum mindset ka china thek pota la si pini ka do ka ve la bangso APSLC bogojane le peni tum induction program ong nangche toidun duar baguri president secretary banta akhe ailang tum mata ni bi akero pilo la pen ke youth tum ban samela tum apor nang chen pen ni tum long kam nang claim pu sai nang claim pu pen ke bang podan tum akero paper pig lo asi pini lam thi lam boy la pen ke kachuro kardom la pen ke kachuro lam thi la pon sing